Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Imkong Nongla. Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises, MSME pra Memorandum of Understanding, MOU to Small Business Administration, Government of the United States of America logoti sohi kuri kena small aro medium size enterprises te mil mila porhai dibole ase. MOU tu Secretary, Ministry of MSME, SCL Das aro Administrator, SBA, Government of the United States of America, Isabel Casillas Guzman majoti Nai Delhi te juakali sohi kurise. MOU pra duita sides logoti bi MSMEs majoti juri do juria laga issue di kotha bata kuribole framework tu di kena mil milap kuribole jaga tu explore kuribole di ase. Itu pra duita sides majoti global marketplace te MSME bhag lua tu bhal kuri dibole issues logo juria expertise bhag kuribole ase. Itu pra milai kena programs khan tu women entrepreneurs karne conduct kuri kena tai khan empower kuri dibole aru duita desh laga huru bepar maiki khan pra chuli thakia majoti bepar partnership tu ani dibole ase. Union Rural Development Minister Shivraj Singh Chauhan pra juakali koise ke sorkar pra poverty free bosti khan kamyab kuri dibole ase. Tai pra koise ke itu kamyab kuri dibo nimite manu khan logote skills aru capacity building hikai dibole lage. Tai pra National Institute of Rural Development aru Panchayati Raj Hyderabad te itu laga General Council laga meeting rakhia pasot te officials aru students logote kotha kurise. Rural development tu sorkar karne dorkar ase bili koi. Minister pra koise ki rural aru bosti khan logote rasta pra jorai dia, khabole pani dia aru power supply di ase. Tai pra koise ki employment dia tu rural development karne asol dorkar ase aru desh te 10 crore maiki khan pra skills hiki loise aru desh laga toka poisa obostha bodli di dorkar kam kuri di ase. Tai pra koise ki poverty free bosti tu tai laga supna ase aru self sufficient bosti banai dibole tu dikdari nohoi. Minister for Tourism aru Higher Education Temjen Imna Along pra koise ki Nagaland tu age porhai jua state ekta banai dibo nimite teachers pra samaj te bodli ani dibole influential kam tu kuribo lage. Modern Institute of Teacher Education laga graduation din te kotha kuri kena juakali tai pra koise, Naga samaj tu dhon bostu pra nohoi, kintu manu khan laga quality pra banai dibole ase. Along pra koise ki ami khan state dukh pa tu educated manu jon pra morom jani kena zimedar thaki ase, itu karne nohoi, kintu literate manu khan karne dukh pai ase. Minister pra teachers logote nijor kam te mon di kena kuribole, resilient hobole aru nijor kotha te khushi aru humble hobole koi dise. Minister for Housing aru Mechanical Engineering P Pashang Mungba Chang pra Government High Secondary School Hakushang Tuensang tu juakali khulai dise. Tai pra umid dise ki school upgradation kuri dia pra quality education dibo aru students khan sobse ujada kothai dibole ideas aru kotha batra te mon uthai dibo. Chang pra umid dise itu pra healthy competition karne mon uthai dibo aru academic aru co-curricular activities te eki dorkar rakhibo. Tai pra teachers logote tai khan tu itu institution laga takot hisab ase aru student laga ahi thakia somoi tu tai khan laga hat te ase bili yad kuri dise. Minister pra sorkar logote education age borhai dibole itu laga bhabana rakhia karne bi badhai dise. ENPO delegation aru ENLU representatives se ENPO President A Chingmak Chang aru pohila laga President R Sapokyo Sangtam pra loi kena ekta bhal meeting tu MHA committee aru delegates te AK Mishra aru Rajesh Kambli pra loi kena juakali BSF Patgang Azara Guwahati te rakhise. Meeting pra Frontier Nagaland Territory laga status aru issues te action plan age loi jabole karne kotha kurise. ENPO delegation tu ENPO executives, tribal presidents majote representatives, ENGOA laga frontal organization presidents, ENSF aru ENWO pra represent kurise. Aru Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali pra janai dise, sob single use plastics khan te sob kisam microns carry bags aru sob single use plastics bottle te pani aru soft drinks laga 1 liter logote komti khan sob to Zunheboto district te August 1 tarik pra mana kuri dise. DC pra koise ki sobse pohila galti kuria khan logote 10,000 toka fine hobo aru dusra bar galti kuria khan logote 20,000 toka fine hobole ase. DC pra koise ki etu basodi galti kuria khan permit cancel kuri dia hobole ase. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.